Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, hamutuk ho Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Sekundáriu Tékniku Vokasionál, lansa livru manuál do aluno Edukasaun Morál e Relijiaun Katólika do Ensinu Sekundáriu 10º ano de escolaridade, kuarta-feira ne'e, iha Instituto Superior de Filosofia e Teologia, Fatumeta, Dili. Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, hateten, Igreja Katólika marka tan istória ho pasu signifikativu hodi lansa tan livru manuál morál étika relijiaun katólika nian ba iha 10º ano. Hodi Prezidente Konferénsia Episkopál nia naran, hakarak mós louva sira-nia servisu hotu, tanba sira la'ós prepara manuál de'it, maibé sira mós la'o atu fó treinamentu ba profesór sira husi fatin-fatin. Igreja halo ninia parte hodi prepara matéria sira, hodi kria ambiente sira-ne'e hotu, hodi forma. Maibé mós ho igreja de'it la to'o. Buat ne'ebé importante liután, ami mós hakarak nafatin husu nafatin ba parte governu nian atu ita servisu hamutuk liután. Liuliu atu bele ofisializa ensinu morál i étika iha ita-nia eskola sira. Prezidente Konektil hateten, antes ne'e mós lansa ona livru manuál, no tuir planu tinan oin sei lansa tan livru manuál ba oitavu ano no 11º ano. Igreja Katólika ho autoridade Konferénsia Episkopál Timorense, liuhusi papél no servisu Konektil nian, estabelese kurríkulu formál ida hodi hanorin no forma timoroan sira. No ohin dala ida tan, ita nu'udar kreda katólika afirma ita-nia kontribuisaun ba Estadu timorense ho lansamentu manuál alunu morál i relijiaun katólika 10º ano. Ho ninia temátika prinsipál, konsiénsia no dekálogu. Iha konsiénsia no dekálogu, liuliu dekálogu ko'alia kona-ba oinsá ita-nia relasionamentu ho Maromak, no ita-nia relasionamentu ho ita-nia maun-alin sira. Buat rua, konsiénsia no relasionamentu ne'ebé sai hanesan fundamentu no aliserse ida ne'ebé inisiál ba konstrusaun da pesoa. Domingos Lopes Lemos, lori Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, parabeniza ba ekipa ne'ebé envolve an iha prosesu hakerek livru manuál 10º ano tinan ne'e. Ministériu Edukasaun hakarak hato'o agradesimentu ba ema hotu ne'ebé envolve iha elaborasaun manuál ida-ne'e. Husi edukadór no peritu sira ne'ebé kontribui sira-nia koñesimentu no esperiénsia. Ba estudante no inan-aman sira ne'ebé ho entuziazmu fó apoiu ba prosesu ida-ne'e. Nu'udar servisu koletivu, rezultadu husi esforsu no dedikasaun husi ema barak ne'ebé komprometidu ba kauza edukasaun. Hodi entrega manuál ida-ne'e ba estudante sira, Ministériu Edukasaun mós entrega fonte koñesimentu ida, matadalan ida ne'ebé sei akompaña sira iha sira-nia viajen akadémiku no iha formasaun valór sira-nian. Ministériu Edukasaun espera katak manuál ida-ne'e inspira estudante sira atu dedika sira-nia an ba sira-nia estudu, no atu esplora área koñesimentu foun sira, no atu sai sidadaun ne'ebé iha konsiénsia no responsabilidade. Hafoin remata lansa livru manuál 10º ano, Dom Virgílio Kardeál do Carmo da Silva, SDB, hamutuk ho Prezidente Konektil, kontinua asina akta lansamentu. Nune'e kontinua entrega livru manuál ne'e ba iha Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Sekundáriu Tékniku Vokasionál.